Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, gar maeqhu maeqnanq lavbaw tsaq-awr yamr-eu gardeuq mae. Nan-anr nae yamr-eu gar maeqhu maeqnanq lavbaw tsaq-awr mr-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 24, yawhuiq 23 yawnyir 24 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-anr hawr-eu Paqliqsaer deuq-anr daeq-eu mae. Garma maeq-eu myavbaef deuq-or, nawmaf aqgaf jav uir dawr ngae, puqter muv tiq mawr-iq maqbi anrni dzerdzae-awr dawr khawf, lawtaw mawrlan-aer myanr-anr gar dur-eu mae laer daeq-eu mae. Yeqsur yanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-anr daeq-eu heu aqjeq aermawf-eu nga. Paqliqsaer deuq hawr-eu yanrmaeq-eu saqlaq deuq-aq, ngamaf saqlaq le, yawsanr khof nyaeftaeq-eu tsawrhaq le laer yawqhar yawqha taqhuiq taqmanr-awr, nuima huiq-eu manr-eu lafkhoer, baoq ymq ymq-aer baoq hawr-eu yanr nae khaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq-anr taqhuiq-awr mr-awq. Paqliqsaer deuq lof-aer garkawv yawhuiq-anr taqnyir-awr, garkawv yawnyir-anr maqya taqhuiq-a. Puqter muv tiq mawr hawr-eu lawtaw tiq mawr arnavni beugar nya laer sharnoeq hawsher. Lawtaw-anr myof anr-awr, puqter muv-anr jirjae-eu mae. Yawsanr khof yawhuiq-anr-aq, baoq nae nyaeftaeq byov-awr, aernyaf maqnyeuv-eu puqter muv-anr dur-eu yawsanr khof-anr taqhuiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq aryamq-anr buqtov yawmuiq-aer maqtov nya-eu nar, mrpyeuf paq-aer ghae-eu artiv-anr keuvni maqmr dovlaf nya-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. Aerkhawf, Paqliqsaer deuq-aq, garkawv yawhuiq-anr lavyaf-awr, garkawv yawyaq-anr lafhuiq-eu mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq gar keuvni nuima huiq-awr, aqcawq-anr baoq hawr-eu yanr nae khaeq nga laer, Yeqsur yanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-anr daeq-eu mae. Garma maeq-eu myavbaef deuq-or, nawmaf aqgaf jav uir dawr ngae, puqter muv tiq mawr-iq maqbi anrni dzerdzaq-awr dawr khawf, lawtaw-anr myof anr-eu mae laer daeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq janr aqjeq mr khawf, arsaq yawmuiq-aer saqgar noeqkeuv-awr ardanq yabae-eu mae. Aqjeq mr aqjeq janr-eu khawf, ardanq bae ngae nae arsaq yawmuiq-aer saqnya gar yanoeq keuv-eu mae. Khoernar, mr ghae lef ngae, Miqyaer-euq ghaq hawr-eu yaqsiq tsawrganr-anr ghoeghoe-aer yamr-awr, aryamq tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni laejae-awr yamr taer taeq-eu mae. Heu-ir-aq, yawhaiq yawdoer-eu mirnae, aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taeq-awq laer, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 16, yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq mae. Iqnan aqdui nae yataq-euq muiq-eu aryamq-anr gardanr tsoeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, huiqdui dui-eu aryamq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf aqjox-aer daef ghae luf-eu garkawv-anr yanr-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Dawrga maqpar gani, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu geufluf-eu deuq nan-anr nae aryamq-anr dzoeqdzaq aqjox-aer yamr-eu te. Ngar nawq-anr 12 jeq narhaq ma. Tiq tiqjeq-aq, nawr nishawq aqjeq yamr ta laer iqnan nae buqtov tov taq ma laq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqnan navluf yamr-eu jeq navmaqtser yawshuif jeq mrmawf dzaeq nya laq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr maqmr mawf-eu jeq yawkawr-aer mrjir yaf ma laq. Oeq jeq tiqjeq-aq, iqnan nawr aqjeq yamr-eu laer maqmr minav-aer nae noeqmawr luf ma laq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-anr aryamq lavsmq lar-eu tsawrhaq-anr dzoeqdzaq mrnya ma laq. Kof jeq tiqjeq-aq, nawr aqjeq mrjir le laer buqtov jav-awr mrluf ma laq. Siq jeq tiqjeq, nawr myaqni heungae heujeq mrjir ma laer aer-eu lof-aer mrjir ma laq. Yaeq jeq tiqjeq, nawr yawqnan navluf nuir-awr sharnoeq sharnoeq-aer bawqtov tov-eu aryamq taqdov taq-awr mrluf ma laq. Ghoeq jeq tiqjeq, nawr nawq-euq gar mrduq shawqsheuvni bijav-awr, aqyawf jeq aqyawf yawmuiq-aer bijav baw taq-awr, mawf-eu jeq yawkawr-aer mawrlar mae laq. Tser jeq tiqjeq, nawr aqyawf jeq aqyawf-aer taqduq taqyar baw-awr bijav taq-euq ma laq. 11 jeq tiqjeq, nawr nan-anr nae aqjeq maeqhu yamr ta laer siqduq-awr mrluf ma laq. 12 jeq tiqjeq, nawr nawq-euq daefzir lafkhoer aqdir aqjeq-anr maeqhu yamr ta laer siqnya-awr nae mrluf ma laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 12 jeq noeqtaq ma laq. Heu 12 jeq-aq, sheuqghae-eu deuq nan-anr nae dzoeqdzaq yamr-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Yamr-eu jeq maeqhu maeqnanq lavbaw ngae, heu ngaq jeq sharnoeq-awq. Maeqhu yamr-eu jeq aqjeq-a. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur yawqjeq yawq-euq maeqhu aqjeq mr-euq ta. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq yawqjeq yawq-euq maeqhu yamr-eu jeq aqjeq-a. Smr jeq tiqjeq-aq, ghaqkhaer deuq nae mr-euq yawqjeq yawq navluf navmaqtser huiq-eu gar aqjeq-a. Oeq jeq tiqjeq, maeqhu maeqnanq lavbaw-awr mr-eu gar aqjeq lavcoeq lar-eu jav ta. Ngaq jeq tiqjeq, arpyar daqtaq-euq gar haw-awr maeqhu maeqnanq lavbaw-eu maqawq jeq-a laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yawqjeq yawq-euq maeqhu mr-euq jeq aqjeq-a laer aer nar, uqbya bya taw tur-awr tiqjeq maqmr minav-aer bawrtsanq-anr ir-awr, Aqda Miqyaer-anr jeqhuq guiqlanq shar-ir-euq mae. Mq byalar ngae, Sirmoq hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq Yeqsur-anr pov-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr povmawr-awr, tsawrhaq dawqtawvluf nawq-anr povluf mae laer aernaeq-eu gar, Yeqsur aernaeq-eu, Dawqpae jav-eu pu khawr-eu meuq deuq-anr ngar dawqmaeq yamaeq ni maeqhu ir kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mrle-euq ma laer, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 35, 38, yawhuiq 1 yawnyir 35, 38 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq khawf, Yeqsur lof-aer yawqjeq yawq-euq maeqhu mr paq-aer ghae-eu jeq aqjeq-a. Miqyaer gar mr-eu jeq mae. Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu gar narhaq sher. Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf nga. Aerkhawf, tiqjeq taef-aer mawf-eu mae. Maqlir-aq, yawmuiq khoerjeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq aqcawq maqluv dov geuf nya-a laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq khawf, jeqhuq aqgeu jeq-anr tsergeuf paq nga laer aer nar, saflar daef-eu jeq aqcawq maqluv dov geuf nya-eu jeq jeqhuq tsergeuf-awq. Nawqnae yataq-euq kakhof-eu jeq aqcawq maqluv dov geuf nya-a. Nawr yawdaef daef ngae, pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awr daef khawf, nawr yirjir nar gardanr maqtsoeq-a. Nawr shir ngae pi-awr maqle nya-a. Mir-eu khawf-anr pyur ymqcawq maqjawr-a. Nawr daef ngae nae kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jeq yataq nar, mq khoertav Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr-eu mae. Teumirnae, saflar daef-eu jeq yanya ni jeqhuq pov-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Smr jeq tiqjeq, ghaqkhaer deuq nae mr-euq yawqjeq yawq navmaqtser huiq-eu gar aqjeq-aq, Miqyaer gar mr-euq jeq mae. Khoerngae, ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr dawqtawvluf-anr kur-euq-awr aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer nae tsawrhaq siq ghaq-anr tserdov-aq. Aqyawfmaf-aq, sarjax-anr nae daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr tiqbyan ni jawr-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Ngamaf aqyawfmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr bibirnaeq-eu gar heukhmq bimr ma. Ngamaf-aq, aqmyanluf guiqlanq sarsar-aer dawqmaeq maeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq maeqhu maeqnanq lavbaw-awr mr gar aqjeq lavcoeq lar nya-eu ta. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq juqkhoeq tmq-eu lof-aer ghawqmyani aqdui-anr tiqjawq jawrluf-eu mirnae, aqdui-anr lavcoeq-eu yawqjeq navluf laejae kar-eu. Aqdui-anr lanrtaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr puirjae yaf-awr, aqdui-euq gharduq lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq arpyar daqtaq-euq gar haw-awr, maeqhu maeqnanq lavbaw-eu maqawq jeq-a laq. Caevcoeq coeq ngae, khar coeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf khar coeq-eu lof-aer lafsawq ya-eu maqngeur-a. Tiq ghaq taef-aer ya-eu mae. Nawmaf lafsawq yani caevcoeq coeq-awq. Caevcoeq coeq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf or or-aer yajanr jaw taef-a. Aqyawfmaf nyoeq-ir gui-ir nya-eu aryaev uqkhov yani laejae-eu mae. Aqdui-aq, maqnyoeq-ir maqgui-ir nya-eu uqkhov yani laejae luf ma. Khoermirnae, ngar ghaqler ni noeqtsov taq-awr caevluf ma. Tiq ghaq tirghaq aqlaf nae tanqcae cae-eu ngar yawqngaef yawqkmq-anr maqtanq. Ngar aqcawq-anr dawqmaeq maeqghaq nar, noeqdzae taq-euq tsawrhaq ngar maqya pyeufni, ngaq-euq mawrdo-anr ngar tanq-awr, ngar ngaq-euq mawrdo heu ngaq-euq zaqkhav bigeuf luf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeufdov larni yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuflarni, yawqha-euq nuinoeq nuima nuidur-anr jeqhuq ya ir ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq yamr-eu jeq maeqhu maeqnanq lavbaw tsaq-awr, yawqjeq yawq-euq maeqhu yamr-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr nae mrpyeuf dovlaf-eu ghaq, nuinoeq yawpyav yawsav-aer mr-eu ghaq navmaqtser mr-euq jirjeuq yadzaeq-eu mae. Aqdui yamr-eu tserjeq jav-eu khoer maeqhu maeqnanq lavbaw tsaq-awr, yawqjeq yawq-euq maeqhu yamr-eu jeq nyiq jeq-anr aryamq bidzaeq-awr noeqtsov taq-awr nae mrjir-euq nar, mr-euq nyiq jeq khoer-aq, yapaq-aer ghae-eu jeq tserbymr-awr nae yaefbymr mrpyeuf dovlaf-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq-euq yaef jeq-anr bi-awr mr ngae, nyiq bymr taef-aer mrpyeuf dovlaf nya-eu mae. Khoermirnae, yamr-eu tserjeq jav gar nae huiqdzaeq-eu nyiq jeq khoer aqjeq nga laer maeqhu maeqnanq lavbaw tsaq-awr mr-eu tsawrhaq gar yawhuiq yawmyaq yawmuiq-aer mrdov laf nya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 90 yawnyir 12, yawhuiq 90 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, ngamaf yasiq tsawrganr anrlarni, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer jav-eu mae. Aqdui ghawqmya jeq mr-euq khawf, ghawqmya jeq mrdov laf-eu laer maqngeur-a. Gar mr-eu mrmyaq mrkhav dzaeq lar-eu maqngeurni, mr-eu ganr dzaeq lar-awr, aqcawq mrnya-eu jeq maqmr ni, nawr yamr-eu jeq taef-aer mr-awr, bawqtov maqtov-eu tsawrhaq gawqyoeq yatov-eu mae. Bawqtov maqtov nar, nuima nar-awr uqduq kawf-eu jeq yamawr dzaeq-eu mae. Narkhan nanr ghof ghof haw-awr, lavmuiq lavpar-eu jeq maqjav nar, ircuf yoe anr-eu khawf, yoerdov-eu maqbaw-eu mirnae buf ir-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yamr-eu jeq maeqhu maeqnanq lavbaw tsaq-awr mr-awq. Yamr-eu jeq-euq sanqpaq maqgeuf nar, yamr-eu jeq-euq zaqkhav yageuf mae. Yawzaq jeq-anr nae jeqhuq maqmr nar, yawhuiq jeq-anr maqmr nya-a. Jav-eu aryamq gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr ymq jir nar, gardanr tsoeq-eu jeq mr-eu aryamq maqdov lar-eu mirnae, yamr-eu jeq aqjox-aer aqmyan mrjir-eu laer arpyar daqtaq-euq bawqtov jav-awr mrjir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr maqbi coeqler paq-aer aqjox-aer ya aer ta. Aqdui yawqha aqsurghaq le laer siqnya-awr, aqjeq ghae-eu daefluf-eu nya laer arpyar daqtaq-euq jav-awr daefnar, mq laer aer-eu yawawq mae. Miqyaer aqdui-anr aqjeq mr laer kur-eu la laer siqnya nar, aryamq taqbi jir laer aqjeq-anr aermawf nga laer siqnya lar-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali ngaq-anr khaerghae lef-euq ircuf bi shawr naeq-eu gharduq maqngeur-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq mae. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr anr-eu dawq-anr ghoe-awr yamaeq-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer maeq nar, Kali nae lafyaq khoertav kamq shir-euq baoq byawq-ir jir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-anr yawzeu yabaw mae. Aerkhawf, nuinoeq kharjav gar lawnmr-aq, maq lavtsaq naeq jircoer-a. Tsawrhaq khoerghaq-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu lafkhoer ya aer-eu mae. Maqcawba mawf-eu nuinoeq maqanr ni, nawr jav-eu pyur aryamq tsawrhaq yawdui maqbaw-eu bisiq nya-awq. Aqya ya-aer muiqdzaeq-eu garma paw gheu pyawr ghae-awq. Aqyawf nae noeqtaq-euq taf-aer muiqdzaeq-eu garma danr nga laq laer haw-awr, khar ghaenya-eu jeq cawba naeq-awq. Tiq, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr laejae-awr mr-eu tsaq mae. Nyiq, yamr-eu jeq maeqhu maeqnan lavbaw tsaqtaq-awq. Smr, tiqpov taef-aer yawqjeq navluf mrbyan jir-eu laer taqnoeq, awrlawr lawr-aer mr-awq. Oeq, yawqjeq navluf-anr narhaq-awq. Ngaq, shaqzanq keuvle ngae maqcawq guv-ir ni yawmuiq-aer khageuf-awq. Kof, tiqjeq-anr taef-aer banqgha banqgha-aer maqjawr ni yanr-awq. Siq, nishawq mrma laer maqaer ni, iqnan mrnya-eu jeq iqnan mr-awq. Yaef, lavbanq lar-eu jeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Ghoeq, nawr ghaq baq-eu jeq-anr ghaqkhav-eu tsawrhaq pov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer yawqhar yawqha tser mr-awq. Ngar aqjeq yamr-eu ta. Ngar yamr-eu jeq ghawqmya jeq jav gar nae, ngaq-euq mawrdo maqmr-aer maqghae nya-eu aqgeu tiqjeq nga. Ngar maqmr khawf, aqcawq mrnya-eu jeq ngar aqjeq mrluf-eu nya. Ngar aqgeu jeq mrnya dzaeq-eu nya. Ngar yamr-eu jeq ghawqmya jeq jav gar nae, ngar mr ngae gardanr coeqdzaeq dzaeq-eu jeq aqgeu jeq nga. Ngar mr-eu arpoeq bawdzaeq-eu jeq aqgeu jeq nga. Ngar yamr-eu jeq ghawqmya jeq jav-eu gar nae, ngar yamr ngae nuikhanr shirjaeq lar-eu aqgeu jeq nga laer sharnoeq-awr, tser mr tser mr-aer tsergeuf-awr yamr-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.